Jamipo niphai 15 arni Diphu Matipung Arboretum cum Craft Center Cafeteria Hotel alongsi ingdeng throksi Karbi Youth Students Organization mate KYSO amahang kethek arni katalon ponpe dolo. Kedamtang 2017 mate 2017 aningkan pen Karbi Lo Charli ariso ejang atum aphan matha ponsi ansose kecharli ahin anatthu kateku kedo atum aphan kerapdunji pu matha pon pen Karbi Youth Students Organization mate KYSO pu amahang pathek ponsi pining 2024 aningkan anke ingdeng throksi nangplung. Laso amei Khorsing Tisso KYSO amungphu pen chari ponsi kongchunbang Rustom Kro pen kepachini mei alamthe parju ponthu. Aluhi aman pen KUYA ameiphu Bikram Timung, KYDA Mindar Phangcho, YAAC ameiphu Sanjoy Tisso, Lunsepo Mandiso Rongphar alias B Tokbi, anparta klembangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachun pon. KYSO unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Matipung Garden along ingdeng throksi Karbi Youth Student Celebration lo nelitum, lasi non kevangjilang along student punon kaprek kaprek university along pusitame mane admission longle pusitame nelitum ahin pen cherapdunpo KYSO Karbi Youth Student Organization. Nanghumri non, nelitum aphan nang contact ik te nelitum kerap ahin kai masi chesik ik dinglo. Lasi neli lamthe ke pading o-elo, Karbi Youth Student Organization ansose student atum aphan kerap aphansi nelitum kaita chesik chedanglo, lasi la-ansi neli lamthe pachodi kok, kardom. Oh, pini ladak Matipung Garden Cafeteria House along mei kepadopon atheke ta pehlo. Nelitum KYSO, Karbi Youth Student Organization, ha 2017 pen amahang patheksi vangbom vangbomsi non pining 2024 anke ingdeng throksi kechoklo. Lasi ingdeng throksi kechok abangke nelitum mesen me-et pensi nelitum pini bangso amei abangke pachun pon do. Lasi nelitum athepi akemang abangke lapu henlo, nelitum Karbi Youth Student Organization pen kemang dam ke Karbi, ilitum Karbi akhei ke lo charli punon, ajat punon, paphidunpiklang. Lasi labangso alo charli kepaphi along kacherapdunji, kachetodunji aphansi nelitum labangso KYSO amahang pathek pon nangkoklo. Lasi nelitum dam ta dambomlo, kedamtang an aningkan ta itum along along tame school tame itum humri dambomlo. Lasi non kevangjilang arni an tame nelitum along tin pusitame itum humri dam pensi ilitum akhei Karbi akhei tame lo charli abang puthot chehungdunji nangji, chepate ma competitive dodun nangji lapen ke bang ateng bang pen asu ruse kethekdun nangji pu abangsi nelitum kemang ponsi nelitum bangso KYSO pen ke kemang dam ke nelitum lahin.